Бусалба саг муха дича хӀора а сийлахь волчу АллахӀ Дала тайп-тайпа кхуллуш ву, ма хаара. Цхьаверг ахча даккха луш хуьлу, цхьаверг даккха ца луш хуьлу, цхьаверг кӀезиг долуш хуьлу, цхьаверг дуккха а долуш хуьлу. То есть Дала цхьатера кхоьллина дац адам. То есть цхьадерг кӀезиг ахча долуш кхоьллина АллахӀ Дала, цхьадерг дуккха ахча долуш кхоьллина АллахӀ Дала. То есть хӀорани كل ميسر لما خلق له аьлла-кх. ХӀорани АллахӀ Дала и цхьа бахьанаш доккху ша кхоьллина волу хӀуманна тӀе ван. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга юкъ барам, юкъара меттиг лелае аьлла-кх вайга. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала делла долу хӀума цӀиггара хьалха тоам бан безаш ву бусалба саг. Тоам бан безаш ву, цхьа а шеко яц. Ша къе валехьа, цунна реза хила везаш ву иза, ша шен, масалан, шен тоъала рицкъ цунна далехь нагахь санна, кӀеззиг далехьа, цунна шукар дан дезаш а ву иза. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «لكيلا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم». Юкъа, масалан, и цхьа хьер ма вийла боху АллахӀ Дала. ТӀаккха хьайна ца деанехь, и ахча хьан ца кхаьччахьа, муха цунах ала, халчи а ма гӀотта хьо, тӀаккха хьайна и кера догӀахь хьера а ма вийла хьо боху АллахӀ Дала. И ду вай коьрта дерг дуй, лардан дезаш дерг бусалба саго. Ткъа Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «قد أفلح من أسلم ورزق كفافا». Окху меттехь Делан Элчано кӀеззиг декъала хилла-кх иман диллина волла, цхьа кӀеззиг рицкъаца тоам беш волла, «وقنعه الله بما آتاه». И сийлахь волчу АллахӀ Дала и шена делла долу рицкъанах тоам бина волу бусалба саг декъала хилла аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть и цхьа вехаш верг хаста ца вина цо кхузахьа, къе верг хаставина, и къе ша хилар сов, и АллахӀ Дала шена деллачунна реза волуш волу саг. Сахьихь Муслим чу деана хьадис ду иза. То есть кхузахь гойтуш дерг хӀун ду, то есть кӀеззиг долуш волу саг гӀолехь хилар ду. ТӀаккха вайна дуккха хьадисаш ду цу хьокъехь, муха дича, ялсамани чу чубоьлхуш берш, хьалхара дуьххьара чу гӀур берш къе нах бу, цул тӀаьхьа бехаш берш бац аьлла меттиг ю. ТӀаккха бехаш болчу нехан хьесап доккха хир ду аьлла меттиг бу, вайна ма хаара, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф хьокъехь деана ду-кх и хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу тӀаьхьависна хьевелла аьлла Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф чу ваха. Ялсаманица кхаъ баьккхина саг ву шуна иза. Ткъа цундела хӀунда аьлча иза хьесап доккха долу дела, хӀунда аьлча мичара даьлла, мичара дӀадахийтина. Цунах жоп дала ма деза, я къематдийнахь, полный учёт хир йолуш ма ю хьан. Но амма иштта болу нах а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хастабина меттиг ю. Масалан, «نعم المال الصالح للرجل الصالح», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть боккъала ма дика ду-кх даьхни дика волчу саге аьлла. То есть дика волуш волу саг мила ву, и даьхни мича хьаждан деза хууш верг ву иза. То есть шен сагӀа а ло цо, шен закат ло цо, бусалбачу нахана пайдехь хуьлу иза. Иштта болу сахьабаш дуккха а хилла бу, масалан, Ӏусман ибн Ӏавф, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цхьа доккха сагӀа деллачу хенахь, «ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم», аьлла-кх цо. Ӏусманан цкъа а цхьа а кхин зе хир дац шуна кхул тӀаьхьа, окхо тахана динчул тӀаьхьа, цунна цхьа а зе хир дац шуна аьлла. Ӏусмано доккха сагӀа деллачу хенахь, нагахь, масалан. Цундела цо хийла эскар кечйина, Табук уггар доккха, уггар хала хилла долу гӀазот ду-кх иза, масалан, тӀаьххьара хиллачарех. И эскар кечйош гӀо дина Ӏусмано, оцу меттехь Делан Элчано цуьнца кхаъ баьккхина. Цунна цхьанна хӀумано зе дийр дац шуна кхул тӀаьхьа аьлла. Ткъа иштта меттигаш болуш бу, то есть бусалбачу нахана пайдехь хуьлуш волу саг вуй, тӀаккха иза цунна и ахча дика ду, бусалбачу нахана пайдехь. Амма тахана ахча кера дечу хьеравийр валахь иза, масалан, цунна цунах питана хир далахь, дукхачу хьолахь дукхах болчу наха хуьлуш ду иза. Цунна и ахча ца хилар гӀоли ю, къе хилар гӀоли ю иштта меттехь. Цундела, хӀунда аьлча Дала муха дича чудиллина ду-кх, «زين للناس» боху АллахӀ Дала, «زين للناس حب الشهوات». АллахӀ Дала ша хаздина ду царна иза, дуьне дезар хаздина ду ша царна. Царна дезаш ду иза. «من النساء», Дала хьеха бу-кх уьш, масалан, деши, дети, зударий, бераши, даьхний, Дала хьехадина иза, ша царна хаздина аьлла. Ша аслунгахьа даьхни питана ду, вайна ма хаара. Цундела и юкъабарам лелабар, иза ду коьрта дерг. ТӀаккха хьуна и ахча кера деача, хьо Делах кхерар дӀа а ца долуш, хьайна тӀехь долуш долу важиб кхочушдеш хьо дӀагӀур валахь, хьуна дика ду иза хилча, дацахь хьуна къе хилча гӀоли ду. والله أعلم.